Tālofa Samoa. Ala whai mai ai whanunga le lei i le nei Taeao fōu. Ai o maia, tātou tā kwai i le tua. O maia, ia tātou ala langa fia i le alii. Ia tātou ala langa i le papa o lo tātou o la tanga. Ia tātou o atu i ona luma ma le vi inga. Ia tātou ala langa ia te ia i pese. Awa o le alii, o le atua sili lea. O le tupu tele lava, o ia, e sili i atua umalava. O le tatalo mo le anganga pa ia, tātou ifo ma tatalo i le atua. Le atua sili sili e se, lo mātou ta mā e whaavavau. O laua fio lava sa tapu a aoina, lo mātou ola au mātou momoe. E le pongi sā ua mou māli atu. Ua ala whae mai lau atu nuu, i le nei Taeao fōu. I le soifua lau le lei, ma le mālosi whaafowina mai lau fio. O mātou awhi atu. Se o mātou sulaina, laua lofa ma laua ngalei. E lea au noa lea i o mātou ola. Ai pa ngā lea lea tuai. E langona pea lo mātou le atoa toa i au luma. O le ala lea, o mātou mua i wala au atuai i laua fio. A fio maia, e ala i laua nganga pa ia. E tauto alua ina o mātou loto ta i toa tasi. Ina ia mātou whaia le nei tāpua inga. I le moni ma le wha maoni te tau ai. Ma ia wha sili sili ai, lau lava vi inga. O mātou te talo, e ala tu le swafa o Yesu Keriso, lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Amene. O le whaitawina o le tusi paia, tusi filifilia ma le whenga fōu, o le tusi a Paulo i le ekalesia kolose, ma tā upu e tolu, o te whaitawina ma le whai upu e luas fulu ma le tolu, se ia wha ngata e luas fulu ma le lima. Kolose, ma tā upu e tolu, o te whaitawina ma le whai upu e luas fulu ma le tolu, se ia wha ngata e luas fulu ma le lima. Wha whonga maia, ia whianga pa ia lo tātou ali. O mea uma lava tau te whaia, ia whaia ma le loto. Peise i o whaia i le alii, a le o tangata. A wā ua o tau i loa, e maua e o tau mai le alii o le taui, o le tofi lea, a wā ua au ona o tau i le alii o Keriso. O le a mi o le tonu, e maua e ia le taui o lana a mi o le tonu. E le whailonga fo'i e se tasi. Ia wha manuia, mai le atua e alai lo tātou whaitau, ma wha longo i ana whianga paia. Ma ia tu mau atu pēa, ia te ia lona lava vi inga. Nei se ia o wha avau lava. Amene. O le launga i le swafa ma malu, o le atua le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. O maua le matua, o le launga ma le tusi sa whaitawina, mai le whenga inga fōu. Tusi a Paulo i a Kolose i lona mata upu e tolu.
Ai o te whao ngā ina le whai upu e loa sifulu ma le wha. Wha whonga o te toi whai tauina. A wā ua o tau i loa, e maua e o tau mai lea lii le taui, o le tofi lea. A wā ua au ona o tau i lea lii o ke riso, o le manatu au tū, o le launga pei o na hiai le tusi au leo e whaapea. O le tangata o na sai, ma ola whinau e tauia. O le tangata o na sai, ma ola whinau e tauia. So se nuu lava, e ilonga tautai ma sani o le sami. O le tautai e toanga si ilona vaa i tai, ma alu lona whaiva, i aso uma e le malolo. Timu pela, e si i lava lona vaa i tai, maua ni ia pele aifo, e si i lava lona vaa i tai. A wha le tonu foi le tau, e wha tali se i maua se lau. Ona vaa i atu foi lea o le nuu, ua si i lona vaa i tai. E maa sani foi, ona wha soa lona whaiva, pe a mau. Se ia mo le whaife au, matoia ina o le nuu. A o atu la le whaasoa, ma whailo atu le tautai e ana le whaiva. Ma sani ona whaapea lea o upu atoia ina. A, se o ia o vaa si isoo. O se upu o lo au mai ai se ata. O se tautua whaatino le lei. O se au nanga e on sai ma whi nau pea. E hui ina le whai ngō fie. Awa o le sami, ua e si la fia ma ua o iloa. E whe sui ai o na winga. E angi ai le matangi tō whaatau. E oso foi pe au langa vale. Whai mai nisi. O le tunga maulava e le e lia. A e le mawhai e ia whai ngata. Ona tu uai le soifua tau mawhai. Ma le ola whi nau. O le tau tai ua maasani i le sami ma ona winga. O se whai longa foi, o se tangata ua matua mautu. Matu maulo na whaatua tua. Maafu ai o na tō anga, e tau mawhai pea. Ono sai ma whi nau pea. Tu mau pea. Ina ua mauti noa. O lona lea wala awina. Ua ia mauti noa foi. E maua pea ia o vaa si iso. Pei e wha pēnā le wha moe. O le tua lalo a Paulo. Ile e ka le sia i Kolose. Ia ono sai ma whi nau peha. Ile wha moe o le tala le lei. E le ma whai lava. Ona i uvale. Le wha moe. O le avea ma au ona a ke wiso. O le vaena o le tusi. O Kolose sa whai tawina. O lo fautua ina ai. Ele apostolo o Paulo. Le tāua o le whaasino manga o le tangata. Ma le on sai ai i ona tiute tau ave.
a whai o le tina. Ia matua wha tino whaiva wha tina. Po le tamā. Ia wha maoni i ona fo'i whaiva wha tamā. O le whanau fo'i. Ia wha pēnā o na usitai ma wha alongo. O le polonga. Ia au auna ma le wha maoni i lona matai. O le au te lenga o le manatu o Paulo. E tofu lava le vala awina ma ona tofo tofonga. O a whaingata ma whaafita uli o whea ngai ma le tangata. Ia ono sa i pēa ma whinau. Whaapei o le tautai e si i pēa lona waa i tai. Tusa lava po o alu i tau e whea ngai ma ia. E tau ia lava lona tauti ngā. O le tau mawhai o Paulo ina ia wha lelei le so o tanga o tangata uma. Ia tausi lelei le wā ma ngalu lue fia fia. Ai tu ese le manatu whapito. O lo o whai ma whaafita uli i le wā no nofo ai i totonu o le ekalesia. A mea o ai e sili. O ai o le ai sona o ngā. Mafua ona o le tele o isia o onga tau whaasese o lo fiai kolose i lea vai tau. Ai mo le kewisiano o mausa li le wha moe moe ia kewiso. Ele toe manatu i mea vai vai o le ola. Ai wha tino lava. Le soifua au ona ma le le wha longo longo ti ngā. Awa o mea uma ua wha tino. Ua whaia lava lea mo le alii. I le whai upu ua whai nei ma matua. O lo manino a tili ai le manatu o Paulo. E iai le taui o le au ona. E tu mau lona wha maoni i lona vala awina. Au le whainga lea o wha malosi au a Paulo. E tele lava ina wha ata mai o se tausi nionga. O lo fi nau mo se taui e mawaina muli muli. A o le taui lea e ta ua e le mata upu mua mua. Lea e tala tala ai e le apostolo le wha moe moe ua teu i langi. O le mauti noa lea o le taunu unga. O le fola folanga o le wha o le tanga. Ua saunia e ke wiso mo lana whanau wha tua tua. O i lātou o e ona sai ma whinau pēa i le wha tua tua. Lātou te maua ina lea taui. Ua te wina i le langi. Le tau tai e ona sai ma whinau. Si i pēa lona waa i tai. E maua lava ia o waa si iso. Sa moae ma lau mai moa wha fonga mai. O se fe au wha manatu ale tala lei mo i tātou uma. O le tāua, o le avea ai, o le tātou ma tautai le lei. I so se whaiva o vala au inai tātou. Ia ono sai ma whinau pēa. Ia tō anga e si i pēa lo tātou waa i tai. Tusa lava po a whaafita uli ma toa tu ngā o le ola. E maua lava ia o waa si i soo
O le tau I lea ua te uina I le langi. Le whaaulatanga ua saunia ke riso mo I tātou. Ua mana o mia e Samoa, ni tau tai lava le onsai, maola finau. Tau tai e le fefefe, ini sa vili tō whaatau tau. Mani peau langa vale o le sami. Aua nei a vea lui tau o le ola. E tau fi ai le soifua tau mawhai. Ma le ola sa ili. Ina ia tele ni ia e whaaso atu. E manui ai a inga nuu ai mese o le tala lei a le atua. Ono saai ma whinau pea e maua lava ia o waa si iso. Tu ese le whailonga tangata, tusi lima ma le manatu whaapito. O loo wha lave ina o tātou whaiva. A ia ngalu lue puna wai, ma whinau lava le tangata, e tusa malona wala awina, e le atua. Whinau ina ia tātou mawaina le taui, ua te wina I le langi mo I tātou uma. O le taui le nai, o le onsai, ma le whinau I aso uma e le au noa. O lau na, o le whaiva, o le waa e si iso. Ua tātou sauni atu foi, e wha manatuina le whanau mai, o le pepe o le whaolotanga. Ia manatua. Na o le tautai e tō anga e sii lona vaaitai. E mawaina wha manuianga a le atua. E ala mai le pepe o le kevisi masi. O Yesu keviso. O ia lava o le tautai o tautai. Na awina mai e lona tama I le lalolangi. E sa ili ia nganga ua leiloa. Ona o le anga sala. Sa whea ngā iai foi ma whainga tā. Ma sauwanga e tele. A sa tū lai pēa ma alu. Sa ansa I pēa. Whinau pēa. Se I oo. Ina tau nuu le whaolatanga tele. Ua ia saunia mo le lalolangi atoa. E ala I le soifua pa ia. Na o foina atoa mai. O lona maliu. Ma lona toi soifua manu malo. Mai le oti ma le tunga mau. Lea foi. Ua tātou mawaina ai. Le tau I lea ua tu ina. I le langi. Whaatasi maia. I lona malo e tu mau e whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Tātou pese atu I le atua I le pese o saunia. Tātou pese atu I le atua I le pese o saunia.
o tātou talusanga, te talo whaafitai, whaatoe senga, ma mamole o tātou manao I le atua. Tātou ifo, pa te talo I le atua. Le atua sili sili e se. Lo mātou ta mai e whaavavau. Le atua o le alofa fua ma le alofa muti muti vale. O le atua fua lava lau fiu. Na e whaia le langi ma le lalo langi lau matai sau. Sa e ila matanga. Ma o laua fio lava o le atua o le vavau. E o atu I le whaavavau. Ma tau whaaftai tele I laua lofa ia Samoa. Uala usu lau whanau I Taeao. Ma tiute I le nei Taeao. Ina ua mau ma le atu le pongi sa whianga iai ma malo longa. Whaaftai le ola ma le malosi. I le tino o le mawhauwhau a toa ma le nganga. Ua e fōina mai I au tangata. O whaamanyanga ala ese ese. Ua tatafe mai. Ma manu iai nuu. Ma alala whanga. Lau e kale sia. Ma lau ma lotu tōtasi. Ua manu iai a inga. O ta māmati nā ua pula pula la ngoto le soifua. Se I o lava I a mātou whanau. Whaaftai tele ta mai. A wā ua mātou mauli mawina pēa. I aso umalo mātou wola. Lau le tū la fua ina o I mātou. Aiso se mea. Whaaftai lau a whianga paia. Ua o mai mo I mātou. Lau whinga ngalo alofa. O le sulu I o mātou vai. E mātou te sa vali ai I lau a meo tonu. O mātou whaaftai lau nganga paia. O lo mātou wheso swani sili. O tō matau I nai mātou. O mātou wheau. E tai nai mātou. E na ia iloa o na alo ese ma le leanga. Ao la mātou whaaftai sili. Ona le maliu ma le toiso I fua manu mālo. O lo mātou alii o Yesu Keriso. O mātou mawai le ola ma mawa atili ai lava. Ia tū mau atu pēr lau whiau. Le vi inga ma le whaaftai. Nei maaso uma e o I whaavau. Lo mātou atua me o tonue. E longona pēa lo mātou se I au luma. A wā o I mātou o se atu nuu anga sala. Wha mā ngalo I o mātou a leu. O anga sala I le tino. A o mā whauwhaunga le anga I o mātou loto. Wha tasi ma le tele o mea. O mātou le tonu ai I lausi la whangati. Ia fufulu ma maina o mātou loto ele elea. E le toto pa ia o Yesu Keriso. Lo mātou alii. Ma ia tongi ola ina ai o mātou tangata ngasala. Le atua manuia. Mātou mua I manatua. Nai o mātou uso a tangata. O fia maua lau fia so swani. O e ua fia o na wha lave lave wha nā tua. Ia apa ato au alofa. Ma lave a ilo la tu wola. Mātou manatua foi. E uma o wha no noa. E wha meise ma wha ma whanwhana la wanganga. E wha manuia si o mātua tunu o Samoa.
o tai fale malo, tai fale ekalesia, ai mese o tangata nuu. Ia whaatamau a inga pea i au lava mea alofa. Ia le ngata i le tino, au le maa fau ma le anganga. Whaamanuia i nai o mātou a inga ma mātua. I so se tafa o ngalu lue ai, o fisa whainga luenga, o huta i le vairu, o whaiva i le tai, whaapea fo'i whanau i a o onga. Lea tu ai, ia whaau penga ina i mātou i au mea lofa. O fuafuanga whaataatia o le neiva yaso. Tamai, o na olau whio e tonu ai ma ato toa. Alofangia e o mamai, ma whea ngai ai ma ngase tu ngā. O tina fo'i o whea ngai ma maitanga. O whai lele ma pepe fau. E wha manuia e au a au alofa. O a mātou talo ia, whaatasi ma le tele o manao, o e sila fia le loto o le tangata lava ia. Alofa ma e talia mai. I lau lava finga ngalu, a le o mātou loto. O mātou wala au, e ala ia Yesu Keriso lo mātou liif, whaola e tōtasi. Ala manuia ma le file mo lau fio, lea tua le tama, lea lofa sili ese o Yesu Keriso. Lo mātou lii, ma lo mātou whaola. Ma le maaftanga le motusia ma lau a fio a nganga pa iai. Ia tu maui o mātou lunga nei, ma lunga o Samoa, ma le nei lalo langi atoa. Nei maso uma e o il whaavau lava. Amen.